Ekionga chinsa ibere niko tugochakura se county ya Nyamira tukonyenga magiga ya makweli yomoroki wa University ya Eldoret oyo konya ogosomera obwalimu aso omwaka gatatu gosire omubwaye ase Elieta Shari Oenga mbwe kenyoro kia Nyansanda imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango county Nyamira niko litukulia lero omukagerwa omonene anyaraka wagakwa bosio bwekagambero naboigo eamate nigegerete kurwa koboli nyakaba kwanyorera obwende bwaye munagotume mulikito Fatigadi December. Rituko Ermorioka maiga yomworokiwa oyokonya ogosoma ase University ya Eldoret umwaka ogatatu ase Elieta Shari Oenga wekenyoro kia Nyansanda eward ya township ebunge ya West Mugirango gutuka gasiretie obugima bwaye ase chinchira chobotutukanu bono nigo omwibori oye atebire nigo konya amosemeirie nze mama wabo mwana yesirede okolo kushiri suranda wanero mwana wana manene niga usoma mu university some education mwako gatatu Ngiri Street ona niende ntu wana nsese amangana na ya serikali lakini niende no bonjita kena kati nyigitali mwana yoreti nganyora bate chinja okoboko begao andonsi notwa muri hireti class tukamara keningi tatiga okoboko kuna kubate shido kubesedi mwana oyo kera bamenya no mwana riske aigase konfro kero kurigere twari hireti tukanyora no buto kokwa yoranyore chinja Wano mungino na matita okoro mwana uyo rijare gustura gongo yari kurangirino okonya maybe bamwita wana ni solution bari kurikiji bakirite kana kibako bako chikosiri ndense bakamutanze Obororo obonene asiambateye neriebuna omwaka oyo nigo omugaka bwengeye asiretie obugima bwaye na agatiga maiga abana babere asebono nainde omunyaroka oyonere Shari Oenga konya ogosomera obwarimu nere aberega gusiria obugima bwaye engana yatigire omutakanwa oyoiga gasinyire asa guchakera asebono aburirie serikali emokonye asogokora obutuki bwango eryo anyore obwene bwaye naboigo usabire asirwe asegurube enene ejo yatigaire asomochi justice nasoba umwana nokule atoma butaratinde kukonyana umutinyo birakwete embera terachinyere nebunda tindatiga kolera sikonde pana akino mwana nokule namabira manene Nwanyo kubwena tindo chusi nyimbo enigondera. Nchemona okonya kwa nengusa be serikali. Nchetima itingo nyara kusa justice lakini mundu ili justice. Ekiagera omwana oyone onyogo sitawase otebwalenge. Amara kuma museri nyamonyore kalimu. Mtonto bwati debe na nikona mabato. Na bondigo binandigo. Nari gusaba abisani abaya kindi yosora nyole nobugo support Kobwatekana naya nigo abasae abuo anene baibwatiranirie ase obwanchani basabirwe gutaimokia igetambokero kyo weita gose weita abana b'abantu bande Tangoro Josephine Mwango nkanoga serikali emukonye korere kene ikiera bono rose kuna bono musti abana bamura apensi yabajani umwana onye goso rengerera tinsa chinde na ikiri Nyamira nsitongo gende nabare komase nyebanga nitinjiri ndibanga niti tuntwali ngonto manyiti nabare komaseri umwana achiso amaseri ibaga yuko mwaka na buchi ko mwaka kage kwa mwakire ngoro nyore kwa mwiti Onte chimamu mwabe ne to mwana ni skuru akali lakini wana mwana wae twari Nyamira mongina gakaito mwana ni skuru akali mwana okuru mwana tarwali ona gakinda yu mwaka ya mutigirita na babere chingaki echechio nigo omukagerwa omonene wa makweri ajaiga rero aikigwa ase kigambero kia Nyamira na nigo arache kogenderera gutangwa ase getaseni kia banyanyimbo kia Nyamira chingaki obutuki boigo bogenderete ekina ekiga nigo kirache kogenderera chitariki 12 chomotieni oyoiga
So the respondents to be held, which station? Nyamira Police Station. So the respondent to be held at Nyamira Police Station till 17th October 2025 for further directions. I am hoping by that time, between the witness statements that you have and the results of the postmortem, the prosecution will have been able to make a decision. Okay. Korengana hamone amateyeiga nigo barure ogosaba kwabo gucyase serikali naboigo abaobisa abo bonsi baokora ubunyungi kwena kyabona inkokorera bare oboene erio yamateyeiga yonsi inyara kubage kumanya oboene ningi kyairerete amakweri ayaiga kokoreka asenjira cyobututukanu. Hingo reporter Gatembe kuraiga Nyansanda eyegotoka emeye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Kisemba.